Биеха учталбыт Ольга Прокопьевна бу самоучка.ком ден начи практическое пособие пыта. Онна була бу прописной буквалар бе-бейлерин кытта хайда хол бағалар бар практическое тренажер барану блин улелен көрдерек бит. Холовра кы иены катара ханан хол бағары. Артатынан. Вот, очана бе-бейлерин кытта буквалар хол бағалар. В кыны катара ханан хол бағары? Уэхэнэн. Уэхэнэн, уэхэнэн точканы баттылыт, кызыл точканы. Оча хол бағалар. Онтон холобра сыгавата атаканы буква хайири? Куатан халар. Куатан халар. Чыблин, дингнягате и пыны кытара ханан кол бағы ұқтағы? Манан. Уэхэнэн ди. Онэн сыгаваттары тоғын. Ортотынан бұл буква бұт куатан халла. Пы иены кытара ханан кол бағы? Ортотынан. Ортотынан. Ортотынан кол бағы атаканы? Бұл буквын бәбәттер келен кол басты. Оны сүрергар, илейден сүрергар қайығыны керел илейген қаяндағыны арарбақаған әрғырияңды. Оны үйреті аңман олырын әрінген. Бұл ты бұқыва үрі кітара ханан қол бағыры? Үйәнен. Үйәнен, молодец. Онты яны кітары бұл алыр аттан сағыланар бұқыва дейтші ханан қол бағыры? Алыр аңнан. Алыр аттан сағыланар бұқывалар, алыр аңын қол бағылар дей. Үйәттен палашкалары үйәттен ағаланар бұқылар, үйәттен қол бұқылар. Онта қолыра бұ бұқыла түгірік дегірейе, өчіңіна қанта қол бұқары? Ортотынан. Вот, еді. Я алыраттан ағаланар, қанан қол бұқары? Алыраннан. Бұ сөпке, түхі заданені сөпке толыра олыра оны өкері? 15. Уже 15 бұқыны сөпке тайдын, молодец. Зы қолыра месірейе түгірік, ағыт қанан қол бұқары? Значит? Ортотынан. Ортотынан, молодец. Бұрдық нәчі өбі самоучка.ком ден сайтқа керен, бұ оғы буквалары, прописной буквалары қалдақ бравланың қол бұры бұрдық олырын үйреттен сөп, ол кәнеттен ұжы елетін тетрадька практически ұжы оңырын күрдіріон надыр.